Lasari. Kalau lah gadang, ado masonyo, guys, dipanen di rumah. Oh, gadang, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kita lagi di Tirta Sari. Kita tawaf keliling. Bang, Abang ngasih jalan, ya. Abang ngasih jalan, Bang, ya kan? Iya, Nek. Udah Sabtu Minggu dah. Gaek. Pulang ka Rumbai, gaek. Iyo, samo ka Rumbai, gaek. Iyo, iyo, iyo. Masya Allah, Allahu Akbar. Wes. Lestari. Iya. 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 Masya Allah. Itu yang gadang tu, Mak, nampak tu. Ha, tu yang gadang tu. Jejak yang gadang ko, yo. Ha, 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 tu. Ko gadang ko, ha, nampak tibo ko, ha. Ha, ha, ha. Ha, tu. Ha. Lain lo model ketek kiro yo. Iya. Iya. Nampak jejak aia tu. Masya Allah. Punyo samonyo cakak lo, yo. Barabuik makan. Iya. Aia masuak. Oh, nampak yang jauah-jauah tibo dah jajak aia tu. Ha, ha, ha. Ha, oi, liek tu, ha. Lain lo modelnyo, eh. Iyo. Jauah pe manyabarang, eh. Ha. Ha. Masya Allah. Sawah Kanang. Mantap. Teh talua tapai, pakai ko. Teh talua tapai. Alah, hampir jam 11. Dingin. Mantap. KBP. Kenal. Kenal Pak Yadit. Pak Yadit kenal. Yadi. Yadit. Pertamina ya, Pak? Yo. Bagian apa?